On double Ujijel et tout. Tiɣri, ad iniɣ d tinna, Tamurt-iw, Aɛdaw uḍar. D tasfift-agi i yefkan, yeɛni, isem. Telḥa mliḥ, telḥa mliḥ, win i d-yessufeɣ di Fransa, d'ailleurs. Di Fransa tettṛuǧu. Xaṭi. Dagi tettṛuǧu, nekki d amenzu. Nxelq-d studio, le groupe-agi Yugurten d imeddukal-iw. Studio groupe Yugurten? Yugurten, leḥbab-iw merra. Sɛan axxam, axxam n Leqbayel i zik, yiwen yefka-yas xali-s, asmi ten-décor, nxeddem-it, nettemɛawan kan. Imagine, l'acoustique, leḥyuḍ n studio, c'est 80 mellalin. Eh ben, les pieds de micro, yella yiwen, wiyaḍ akk les manches à balai. Oui, win deg Gaẓugen, c'est studio. Mais yeffeɣ-d yiwen ṣṣut yetɛedda. Asmi ssnen, seqsayen akk ad ma Fransa, Fransa, wehmen. D'ailleurs, magnétophone-nni uɣen-t-id chez un électroménager. Magnétophone à bobine. Un électroménager, chez un électroménager, i t-id-uɣen, placé. Lufni déjà xedmen tuɣac, xedmen ṣṣwat, ar ass-agi ur zmiren ad awin ṣṣut-nni. Incroyable. Groupe Yugurten-agi. Tekkiḍ yid-sen, ah? Non, leḥbab-iw, ma qqleɣ ad qqleɣ fell-asen. Alors, nekk i yesǧelben amezwaru, officiellement. Di studio. Studio-agi. Asmi d-annoncé la radio, Nouvelle Ismaɛil, anda i d-asjebdet Gaẓugen, Mustafa Lḥsen, Lkabis Lxir, a wlidi, ur nwala nexdem, nekkni commerce, non, bac, nniɣ-as atan lɣaci ufud usɛan, xedmet. Yuɣal armi d daɣ lxedma. Là, au niveau de 3 mois. Yuɣal ma ulac, fkiɣ tinini di musique. Bon, Numidi Musique, yesfahmi, yuɛer, même, bḥal d'un côté, yesɛa lḥeqq, c'est son métier. Ilaq, ma yeṭṭawel f lḥaǧa, ilaq ad d-yawi. Ur ixesser ara, ilaq ad ixesser. C'est normal, c'est commerce. Bon, ilaq, bon, puisque de ma région, lqudra yecṭeḥ, imi meqqar, 2 kilomètres kan, ilaq ad yefk ad t-id-ssuffɣeɣ. Nekk idrimen, mi akka d-yewwi, ad k-fkeɣ lḥeqq-ik. Ma ur d-yewwi ara, akken ur qellbeɣ ara f idrimen, pourvu kan wala yeffeɣ-d, yeɛni. Ba, asmi i d-yessufeɣ, amek i yexdem? Netta i d-iɛawed, yexdem-d 500 les cassettes. Netta c'est un grossiste. Netta i d-yesproduit Slimane Azem, c'est un grand. Di Fransa. Di Fransa, Numidi Musique, c'est un grand. Alors, yexdem-d takarṭunt 500 les cassettes-inu. Ad d-iruḥ, les détaillants akk yesɛan tiḥuna timecṭaḥ, qeṭṭun fell-as. Mais qbel, d ajdid, awin-d baṭel. Win ama d yebḍan t-id-yesɛedday, après lɣaci suturen, suturen. D'après i d-yenna netta, comme ur yezmir, ma ur yesneqs ara, ur yezmir ad yezgel. Yenna ccehr amezwaru, yenna ssufɣeɣ 18 000 cassettes. Chaque fois d-ixdem un lot 500, fukken azgen armi d 1000. Yelḥa abrid. Oui, oui, ça va. Yelḥa, yeɛni, yelḥa akken ilaq. Ah, c'est bon, nettkemmil s leɛqel, s leɛqel.